Suahlannak a tumpi 23. Dinnak le felnak. A dik lomi thu nan than lo pei. A mawhmi ṭan duh ah a dik lomi thu va sim hlah. Thil sual tuah dingah mi tam deuh va thlun cuang hlah. Tayacuainak ih thurelnak ah mi tam sawn ih lungkimnak tuah duh ah a dik lomi thu va sim hlah. Mi farah pa ih thurel a si tikah a farah ruangah va ṭan cuang hlah. Na ral ih cawcang a si lo le laak a tlanmi na hmu a si ahcun a hnenah na hruai kir sal pei. A rang khal thilrit ruangah a bok a si ahcun fehsan in na tanta lo pei. A rang cu na thawm bawm pei. Nan lakih farah nauta ih thu nan relsak tikah nan namnuai lo pei. A dik lomi midang sual puh cu nan hrial pei. Mawhnak a nei lomi cu nan that lo pei. A thattu a um asile ka zuah hrimhrim lo ding. Nawhthuh nan lak lo pei, ziangahtile nawhthuh a eitu cun a nawhthuh eimi in a mit a cawter ruangah thudik a hmuh theih nawn lo ih mawhnak a nei lomi ih lamzin khal a pitter thluh a si. Ramdang mikhual nan tuah sia lo pei, nannih khal Izipt ramah ramdang mikhual nan rak si zo ih mikhual si cu ziangvek a si ti nan thei a si. Kum sarihnak le ni sarihnak. Kum ruk sung nan lo ah thlaici nan tuh pei ih a suakmi cu nan khawm pei. Asinain kum sarihnak cu nan colhter pei ih lo sungih a khomi zianghman nan khawm lo pei. Lo sungih a khomi a um asile nanmah lakih mifarah pawl in an khawm pei ih a tangmi cu ramsa pawl in ei men hai seh. Cubangtuk thotho in nan sabit hmuan le nan awlit hmuan khal nan tuah pei. Ni ruk sung hna nan ṭuan pei ih ni sarih ni cu hna ṭuan loin nan cawl pei. Cuticun nan caw le nan rang khal an cawl pei ih nan hnen-um le nan mikhual khal thazaang thar an ngah ding. Nan hnenih ka simmi hmuahhmuah hi ngai uh. Khuazing dang pawl ih hmin a sal khal sal hlah uh. An hnenah thla khal cam hlah uh. Puai tumpi pathum. Kum khat sungah keimah upatnak ah puai pathum nan tuah pei. Thilnu tel lo sang puai nan tuah pei. Ka lo sim zo vekin ni ka lo tinmi Abi thla ah ni sarih sung thilnu tel lo sang nan ei pei. Ziangahtile cuih thla ah Izipt ram ihsin nan suak a si. Kutlawng in ka hnenah zohman nan ra lo pei. Kutkeng thawn keimah bia dingah nan ra pei. Nan lo sungih tuhmi thlaikho a cut ih hmaisabik nan lak tikah thlaithar puai nan tuah pei. Cule kum a cem ih nan sabit hmuan le nan lo ihsin thingrah pawl nan khawm tikah rawlkhawm puai nan tuah pei. Nanmah lakah mipa hmuahhmuah cu kum khat ah voi thum hi puai caan ah keimah Bawipa nan Pathian hmaiah nan ra pei. Ka hnenah thawinak nan tuah ih ṭilva nan pek tikah thilnu rawimi sang nan hmang lo pei. Ka hrangih nan tuahmi puai ih nan thatmi ṭilva ih thau pawl cu a thaizing tiang nan tangter lo pei. Nan lo ihsin nan lakmi rawl thar a ṭha bik pawl cu Bawipa nan Pathian ih inn sungah nan rak keng pei. Tuufate cu a nu ih hnawiti in nan suang lo pei. Thukhamnak le thuzirhnak. Nan lamtluan ih a lo kilvengtu ding le nan hrangih ka timtuah zomi ram ih a lo hruaitu dingah nan hmaiah vancungmi pakhat ka thlah ding. Amah cu nan upat pei ih a simmi thu cu ngai in nan thlun pei. Amah cu kan duh lo tiin nan ralsan lo pei, ziangahtile ka hmin in hna a ṭuan a si. Nan ralsan pang asile a lo ngaidam hrimhrim lo ding. Sikhalsehla a thu nan ngai ih ka simmi hmuahhmuah nan tuah asile nan ral pawl cu ka do ding ih a lo raltu cu ka ral ve ding a si. Ka vancungmi cu nan hmaiah a feh pei ih Amor mi, Hit mi, Periz mi, Kanaan mi, Hiv mi le Jebus mi pawl ih ramah a lo hruai ding a si. Cuih mi pawl cu keimah in ka siatsuah thluh ding. Cuih mi pawl ih khuazing pawl cu nan biak lo pei ih an hmaiah nan lu khal nan kun lo pei. Himi pawl ih tuah dan vekin nan tuah lo pei. An khuazing pawl cu nan siatsuah thluh pei ih an khuahrum pawl cu nan khuaibal thluh pei. Nannih cu Bawipa nan Pathian nan biak pei. Rawl le tidai in ka lo thluasuah ding ih nan hnen ihsin natnak cu ka lak hlo ṭheh ding a si. Cuih nan ram ahcun nunau in nausia ti an nei lo ding ih nucing ti khal an um lo ding. Nan san ka sauter ding a si. A lo dodaltu pawl cu keimah in ṭihnak dingah an parah hna ka ṭuan ding. A lo dotu pawl lakah buainak ka thlengter ding ih nan ral pawl cu dunglam ah sip tahratin ka tlanter thluh ding. Nan hmaiah ṭihnungza khuaingal pawl ka thlah pei ih Hiv mi le Kanaan mi le Hit mi pawl cu nan thleng hlanah an rak dawi tlan thluh ding. Kum khat sungah ka dawi thluh lo ding, ziangahtile ramṭhim ah a cang pang ding ih ramsa pawl tla an karhzai pei ih nan hrangah an tam tuk pang ding. Nan tam deuhdeuh ih ram pumpi nan lak ṭheh thei hlan lo malte tein ka dawi ding. Nan ramri cu Tipi Sen ihsin Mediterranean tifinriat tiang ka kauter ding ih thlanglam nelrawn ihsin Euphrates tiva tiang ka sauter ding. Cuih ram sung ih a ummi minung pawl ih tlunah huham ka lo neiter ding ih nan dawi suak thluh ding. Anmah thawn siseh, an khuazing pawl thawn siseh, lungkimnak nan tuah lo pei. Nan ram sungah nan umter hai lo pei. Nan umter asile ka parah sualnak an lo tuahter ding. An khuazing pawl nan biak asile a lo thlemsiat tengteng ding a si, tiah a ti. Suahlannak a tumpi 23.